Иштта Арсенал ю Венехь. Йоккха архитектурный комплекс ю. ТӀаккха герзий ду хьуна хӀусамаш. ХӀара ду хьуна музей чу волуш лам болу меттиг ю. ХӀара иштта цхьа гӀайгӀа хилла, хӀара статуэткаш ю кхузахь ду хьуна. ХӀинца гӀишло элира вай Арсенал чӀогӀа хаза чугӀонехь, и убранство олу аса, ма кечдина, чӀогӀа хаза кечдина гӀишло ю хӀара. Дукха суьрташ ду кху чохь дехкина. Муьлхха а ду хьуна, импери санна, шайн куралла, сонталла ю кхеран. Кху меттехь кхара гойтуш долу сурт тидаме лецира аса. Гор хӀоьттина. Хьалха ду хьуна совгӀаташ ду кховдийна, иштта сурт ду кхара диллина. ХӀара шайн сонталла ю кхеран ду хьуна. Цхьа кхидолу сурташ, иштта эскар, кепаш ду хьуна. Тховга кӀелахь хӀара къубба ю, хӀара къубба тӀехь иштта кхо баьккхина хӀара сурташ ду кхеран дехкина ду хьуна. Ша бегара мармар олуш беза тӀулг бу. Иштта биллина ду хьуна. ХӀара чоь яккхалийра суна, чӀогӀа кура кечйина чоь ю хӀара. Чу ма воьлла иштта суна хьайтахь, коьрта гӀишло ю хӀара ду хьуна. ХӀара къубба иштта юккъехь кор ду кхунна чу серло йолуш. ТӀехула тархеш ю иштта. Кечйина. Арсеналехь ду вай. Салти бу хӀинца хьуна тӀе хӀара. ГӀагӀа ю хьуна тӀевеана хилла, шайн хьалха хилла размерехь. ТӀаккха хӀинца адамаш гуш ду вайна царна тӀевеача, макет чу йина. Вай дегӀахь стаг вац хьуна юкъахь, стиги догӀмаш долуш немцой хилла ду хьуна. Адамаш хьалзамах даккхий ду-кх хьалчу. Ош, макет ю. Ош хаза ю. Так, гӀер, вирш ду хьуна, цу хьуна ког, мушкет долуш ерг ю, тӀе ког долуш вирш ерг ду хьуна. Кху меттехь. Дуьххьара пулемёт санна лараме дар ю тоьпаш. Аьртуш лаьа ду хьуна. Иза ю хьуна. Я, я, ой. Яхца уьш бац, хьамза даха ду хьуна. Масийтта ду хьуна, Ӏалашо кхочуш йолу. Хьамза юхуш, оттуш, тосуш, узуш ду хьуна. Бес-бес ду хьуна. Йоккха гарганти ду хьуна. Исан йолу. Номерш. Иштта ду хьуна. Интересный музей ю кху хьуна Венехь. ХӀара тур. ЧӀогӀа интересно ду цунна. Монеты старые, сабля старая. ХӀара тур ду. ТӀаккха меттехь ду хьуна. ХӀара ша Ӏусманан роза ду моьтту суна ду хьуна яздинарг. Меттехь хӀара вай баш ву хоьттуш жуьгтий седун бу аьлла. ХӀара оцу вай ДегӀастахь чарча тӀехь го дукхахволахь хӀара. Дауд-пайхамар седа. Бусалба наха лелош хилча тера. Иза бу барх, угол йолуш. ХӀара хӀун ю ца аса, хӀара ша тоьпа молха чу духкуш, ботт ца хилла хьара ша ду хьуна. Кху тӀехь бу и Дауд-пайхамар седа бу, барх са болу седа бу ду хьуна. ТӀаккха бусалба нехан ахчанаш ду кхузахь ду хьуна. ХӀорш-м, хӀорш керстанаш ду. Юха бусалбанаш ду. ХӀара бусалба нехан тур ду кхара нисделла ду хьуна кхахь, массо а кепара. Шайнаш а, трофейный, цхьа герш ду кхаргахь. Знамена это всех времён. Ну, хьажал, бусалба нах эхь хеташ ду хьуна. ХӀорш, хӀара трофейный, хонс ю хӀара бусалба нехан эскаршкара хьаяьхна. ХӀокху Венехь баьхкина шайн нисан байракхаш ю хӀорш ду хьуна. Меттачу лакха тӀе хьалаяьхна ду хьуна, бусалба нах тӀе ца кхийдитталахь хӀуъа ду хьуна. Иштта бусалба нехан куьг хӀума тӀехь долуш ю бакъдерг дийцича, гоьна тӀехь яздина. ХӀара ю чӀогӀа инзаре байракх ду хьуна. Внутренний разбор. Мелла бас яьлла. ТӀехула кист тесна цара юха ца йогӀу. А? Не, кист тесна цара тӀехула юха ца йогӀу. ХӀорш бусалба нехан трофейш ю кхаргахь ду хьуна. Колчан, пхьаьрчий, пхьаьрчий чу дохку ду хьуна. Баттарчий ду хьуна, тӀаккха тоьпаш ю хӀетахь лер ду хьуна. Бакъдерг дикка къагийна, цӀанйина, хӀинца хьайина санна дӀахӀиттийна ма ю хӀорш ду хьуна. Яккхий шаьш ма дӀагайтча иштта ю. ХӀорш кхин тоьпаш ю. Кхин макъаш шуна ма-гарра, бусулба наха гӀирмахойн тоьпаш олуш, мажарташ кечдеш хилла бусулба наха тоьпа макъаш дохьуш. ХӀорш бакъйолу цу хенахь бусулба наха тоьпаш ю хӀорш дохьуш, церан шайн мохаза билла зайлаш цхьаьна дохьуш. Иштта чӀогӀа говза еш хилла ю хӀорш дохьуш хьан гуссаркахь. ХӀара тайпа зайл вай ДегӀастахь лелла тоьпаш ю хьан, суна гина бац иштта чолхе зайл дохьуш. ХӀара топ ца гайташ, ца Ӏавелира со, аса иштта дерза ю хӀара. Хьажал. ХӀара вай ма гайттара иштта. Топ ша чӀогӀа еха йоккха ю. Дукхахьолахь бусулба наха тоьпаш говрашкахь дош волчунна лело аттина жима ю. ХӀара чӀогӀа еха йоккха топ ю. ХӀокхунара буьхьиг цхьа инзаре йина ю кхара, кхунна кечйина ю чӀогӀа. Герз кечдар тӀехь дохьуш чӀогӀа. Цхьа страсть хилча тӀе дукха бусулба наха дохьуш. ЧӀогӀа кечйина хаза топ ю дохьуш. ТӀехьа куза бу, шира куза дохьуш. ТӀехьа лаьтташ берг. ХӀорш йисана. Бу, хӀа, хӀорш. Церан тоьпаш дохьуш. Баьхкаш ю кхин чӀогӀа. Интересно дохьуш. Тоьпа. Шайн тоьпа дохьуш, биргӀа цӀанъеш, чуйуш йолу. Шомпал олу гӀазкхаша. И чӀу бу, нохчийн маттахь аьлча. Тоьпа биргӀа цӀанъеш болу чӀу бу хӀара. ТӀаккха тоьпа Ӏалашо. Аса кегий Ӏуьргаш хилла дохьуш. ХӀара Ӏалашоне лоцуш йолу билгало ю, хӀокху буьххьехь. Иштта ю хӀокхунара. ДӀасататтиш йолуш цу заманахь дина. Лакха тӀехь еш яра, суна хьайна тӀехь 10 шарахочо. Гена хьажийна лерина тухуш тоьпа топ хилийта аьлла шек бу суна хӀокхунна Ӏалашонан. Иза Ӏалашонан дохьуш механизм ю цуьнга хьаьжча. Ша и моккхуш гой шуна. Иштта шорбина гӀуллакхна дукхахьолахь бусулба нехан. Иштта наг бу мукъ кесчарах тера берг дохьуш. Делахь дукхахьолахь иштта бу моккхуш. ХӀара тайпа шорбина, базбина. ХӀинца хӀокхунна гойту шуна, цхьа веддина биргӀа гой шуна, веддина ю кхунна. Иштта хӀунда веддина ю хаьий шуна хӀара? ХӀара чочам туху топ ю хӀара. И чочам, веерам олу цунах, дӀасайгӀетта веддина ю хӀорш дохьуш. Цо мелла дуй, ца тоьхча дохьуш, алсам мехкан чулацийта дохьуш, иштта веддина. Чочам туху дохьуш тоьпаш ю хӀорш. ХӀара ялхсонара биргӀа йолуш, хӀоъ тухуш болу, цхьа хӀоъ тухуш болу горга ю кхунна гой шуна дохьуш. Горга ю. ХӀара иштта биъ сонара топ, ялхсонара вара хьо, ялхсонара боху со, хӀара хьан гуш тӀехь, ялхсонара ю хӀара дохьуш. ТӀаккха хӀокхунна зайл бу чӀогӀа инзаре дохьуш. И хьаеанарг хӀун ю ца хаьа суна. Уьш хьажа ваьлча, беккъара зайланаш Ӏамо ваьлча, кхузахь стаг инзаре вер волуш. Цу хенахь йолу дохьуш. Технический мысль ю кхара дохьуш, ойла цара, цхьацца ойланаш тӀе бес-бесара зайланаш деш хилла. Уьш чӀогӀа инзаре дукха бес-бесара ду кхузахь дохьуш. ХӀара бархӀ сонара тапча ю. Уьш цӀанъеш болу чӀунаш бу. ХӀокхунна цамза бу чӀогӀа инзаре беха, хӀокху тоьпан цамза. Вай шун буьххье кхаччалц. ХӀинца вай бийцира кхин тоьпан зайланаш, хӀара мокхаза чубуьллу зайл бу хӀара. Шайн хьабаьккхина къаьстина гайтина бу хӀокхахь, шуна гайта лиира суна. ХӀара тӀедуьжна негӀар. Иштта тӀехаийна гӀуш ду, хӀокху чу мокхаза буьллу, молха чу. ХӀинца хӀун цунах дохьуш, сала санна меттиг чу дуттий, тӀе мокхаза тӀекхаьчча дохьуш. Цо суй боккхий, оцу молханах цӀа леташ хилла. Иштта дохьуш, тапчанаш тӀехь гойтуш ю, и зайланаш гойтуш бу. ТӀаккха царна юкъахь хьан хӀокху тоьпан тӀе бӀаьрг хӀутту бакъдийча. ХӀокхунна калибр дохьуш, стаг хӀоттар воцуш калибр ю кхунна. Хьажал, вукхеран бамацаш дуьстича дохьуш, инзаре тапча хилла хӀара. Да, ма нисвайтийла хӀокхунна кӀел дохьуш. Иштта дохьуш. ХӀетахьлера герз ду кхара. ХӀара гӀагӀ ду. ХӀара ца ЗӀайнех дохьуш, зӀайнаш чӀогӀа ша кучка а ди санна кегий долуш, чӀогӀа говза дина, чӀогӀа механа шен заманахь деза хилла хӀара дора, хӀара гӀагӀ дохьуш. ТӀе юха атта хилла хӀара ю хӀара. Даже эчиг экханечул а лело атта хилла хӀара ю. ТӀаккха кечйина дохьуш, чохь деза тӀулгаш долуш вайн ма-гарра. Цхьа мешкаш ТӀемалочун хилла гӀала дац хӀара, магар вайна. Иштта вайна тапчанаш ю. Цу заманан тапчанаш ю уьш, 16-гӀа бӀе шо. Лакхаш кечйина ду, даим ма-хиллара бусалба нехан. Массо а меттах ма чекхдевр дац тахана. ХӀара, масала, цхьа дарж делча, дарже хьаьжна тера чхьангуш хила луш тахана. Царах цхьаъ хила мегаш йолуш тахана. Юха эгга иштта тахана, шен-шен бес-бесара йолу чхьангуш тахана. Юха хӀара а ю, иштта оцу дарже хьаьжна, дарже билгало ю хӀара, кхунах. Туркойн эскарехь хилла ю хӀара, хьонкар пачхьалкхан эскарехь. Иштта тарш ду. Оьрсаш. Юха турс. ТӀаккха Жамболт ду, вайн магар ду. Юха Ӏад, Ӏаьрчи. Иштта хӀара отдел шайга оцу Ӏусмани эскарца тӀом бинчу агӀон лерина ю. ХӀара агӀо ду. Чун дӀайовзийта кхой. Эртугрул. Цара гайта лаьа суна хӀара. Оцу хьонкар пачхьалкх дуьхьал тӀом бина, оцу хӀуманна лерина павильон хӀара хилла тера, бусалба нехан четар гойтуш. Иштта цхьа жимма ша четар бакъдерг ду хьагуш цу тӀехь, ади хӀума хьаьжча гуш ду бакъдолу четар дуй. Делахь ша хӀара павильон, иштта цхьа импровизирующий, пена чу а юхуш дона. ДӀахӀоттийна ю, тӀогӀа долу цӀеста а хӀара бакъдерг ю хӀара а дона, хӀара ша цхьа муляж яц дона, тӀаьхьийна яц, хӀара шайга шира гуш ю. Иштта дона, кечна четар кеппеш хӀара павильон дӀатоьхна хӀара ю цара. Меттехь мартир олуш топ ю хӀара. ТӀогӀал хӀокху кхуш ерг ю хӀара дона, вай жоккха топ йоцуш. Таханлера миномёт барам бу хӀара дона. Ша цунна дечиг бух йолу дона. Бу цунна, вор дуй дона ша. Иза цунна шен тӀогӀал кхуш йолу барам дӀанисбан. Шен Ӏалашонца дона, ванзаьӀнашца, иштта барам лоцуш цара кхуш цу чохь оьккхуш бахар, кхоанаш бу вай буьйцуш болу. Йоккха дукха валахь иштта хӀоъ ца хилла, хӀокху мартири гӀала пена тӀогӀа дехьа а кхоьссина, хӀоъ эккхийта Ӏалашо йолуш. Иштта бина хилла. ХӀара ша чу молха де шелаг ю. ТӀаккха молха барамаш бу хӀокхахь, кедашкахь вайн магар. ХӀара а цунна молха душ. Цхьа барам бу хӀокху балахь. Иштта йоккха топ мартир олуш ду. ХӀара ю меца молха датош хилла, хӀара ю меца чу су. Барам лоцуш, хӀара ши пхьегӀа ю дона хӀумара. Иштта. ХӀара яккхий тайпа кхоьанаш бу, хӀинца вай хьаьжча. Масала, истори хӀуманна бала кхоччун самукъадер ду аьлла хета суна. ХӀара буш балхо а бу, цу заманахь. ХӀара тайпа кхоьанаш дукха хилла бац, хӀунда оьккхуш болу дона, чу були, чу могӀа буш дона, оьккхуш болу кхоъ бу хӀара. Шен тӀе метта чохь буьзна хуьлуш бу иза. Молханций, тӀаккха метта тӀе буьллуш дона, цунна фитил хилла. Ша ара кхоьссича фитил цӀе летта хуьлуш хилла, тӀаккха фитил ягчул тӀаьхьа дона, ша хӀоъ оьккхуш дона, иштта кхоьанаш могӀа шеккхий тайпа. ХӀара тӀемалх ю. ТӀаккха уьш уже вай юьйцучу 16-гӀа бӀе шо доцуш цул тӀаьхьа хилла тайпа шу, шен буьхьа цамзнаш долуш дона. Дехьо ша йоккха топ ю. ТӀаккха хӀара шен эскарийн билгалонаш а юккъуш хьагуш цу тӀехь дона. ХӀорш а цамзнаш ду. ХӀорш тидаме лаца лиира суна, дуьххьарлерчарах яккхий тайпа шу хӀорш. ХӀара дечиг экъа гой шуна цунна, цу тӀе йихкина ю хӀара. Хьажор барам муха лоцуш хилла ца суна, ша тӀаьхьа эчиг хӀара йоккха топ ю. БархӀ сонар ю моьтту суна, ялх сонар ю, бархӀ сонар ю. Ухар са дича. Иштта бац цхьацца. ЧӀогга хӀума ю кхунна суна хьайта цхьана агӀор иштта хьажор барам нисбеш хилар бу кхунна. Буьхьа Ӏалашоне лоцу чу ма ца го вайн кхунна. Метта пекъа дона, и цӀе тосуш болу тӀийга чуьйлуш йолу меттиг Ӏуьрг ду кхузахь, кхин хӀума дац дона. ТӀаьхьа хилла тайпашка хьаьжча, чӀогӀа примитивный йолуш, чӀогӀа шира топ ю кхара дона. Ша оцу эчиге дона, цунна обработка гӀоргӀа шога гуш ю, хӀара жимма мекъаш тӀаьхьа йиъна ю делахь, ша обработка более грубо гуш ю, хӀара ширачех тоьхна. Йоккха топ ю хӀара доху. ХӀинца бусалбанийн байракхаш гайтира вай кхара. Хьаяьхна йолу доху, тӀам тӀехь ваьӀ я гиснехь кхин доху. ХӀорш хӀокхеран Австро-Венгри. Церан именно цу заманахь хилла барамаш бу уьш доху, байракхий. ТӀеман боевые знамена вай царна доху. ТӀеман байракхаш ю уьш, массо а кепара. ТӀаккха байракх тӀе ю хӀажа. Иза кечйина хуьлуш ю буьхьа иштта, шайн паччахьийн символаш йолуш. ТӀаккха шен-шен эскаран гӀажа доху, ша ма яра цхьацца йоха йолаелла. Садалам шиъна а доху, иштта уьш Ӏашаш ларъеш. ТӀаккха и тӀехула лаьтта чу гой шуна, шен заклёпкаш тухуш, бухахь шорлуш ю, лаьтта йоха еза иштта доккхахь. Эчиг доху ара. Зайл бу даккхел лаьтта тӀе кечбина доху. Массо а ма доху шен терахь ду диллина. Иштта доху, хӀара вахара байракхаш юха дац аьлча. Хьажа самукъане доху талла. Иштта керстанийн тапчий барам бу цу заманара доху. Тапчан доху цхьа гӀирс бу цӀенош, таяш, лелош хьалхьайта. ТӀаккха хӀокху тӀехьа доху цхьа цамза бу, шен агӀо, шен маьӀ кӀирина а йолуш. Хьагучу суьртехь стоьпан кӀел гӀортош хилла цамза бу, Ӏотта а йиш йолуш хир бу. Но дукха хьолахь суна хьайта тоьпан кӀел вуьлуш, цхьа агӀо лаьтта хоьцуш. Меттехь и топ тӀе йижош хӀума го суна. Вуьшта ша Ӏотта йиш йолуш цамза а хилла аьлла хета суна, шен буьхьа кӀирина ю хӀума доху. Мушкет олу гӀазкхийн маттахь доху, иштта топ кӀел гӀортош. ХӀунда аьлча топ ша еза ю, карахь латто тогӀа. Иштта гӀирсаш бу кхузахь. ХӀара герз девзачарна дика хуур ду хӀорш, хӀара барамаш доху дика девзар ду. Кхуза валучунна. ТӀаккха хӀорш гӀоьрда олучух, вай нохчий гӀоьрда олучух хьаьвзина иштта тур ду хӀара. ХӀара ша тур олуш долу нийсса дӀадала тур ду хӀара доху. Ӏотта а, тоха а йиш йолуш доху. ТӀаккха кхеран къастам хӀун бу вай бух хилчара, вай ДегӀаста хилчара, и куьг чудуьллу, куьг лардойтуш, кисти ларйойтуш иштта дара. Барамаш бу кхеран, уьш кечбина а хуьлу кхеран доху вай ма-дарра. ХӀунда аьлча тарш тухучу заманчохь куьг лазор алсам хуьлуш нис цу ман. Карахь сацор совгӀат ша куьг лардеш иштта барамаш бу кхеран доху. Цхьаберш кечйина бу, цхьаберш вай ма-дарра кечбаза бу. ХӀара холодное оружие. Эц иргерз духу, иргерзах самукъадолчарна иштта. Цу меттехь керстанийн эскар вот ю, эц вотанций доху, цхьацца шен билгалонаш хилла, муьлха эскар кеп лаца еза гойтуш доху. Эц тӀехь доху, ара тур керстанийн ду. Бусалбачух тера бина мукъ. ТӀаккха хӀара цамзанаш инзаре бу, хӀара салтичун цамза бац, хӀара билггал доху. Иштта доху. Аша вайн девзаш долу Австрия эскар доху. Салтий коьртехь волу куйнаш ду хӀорш. Иштта кепашна гирнар ю хӀорш доху, цхьацца кинош чохь исторический доху. Йоккха топ ю. Езо ю хӀара йоккха топ. Цхьа ю тӀегӀанаш ю кхеран, хӀара тайпанаш ю, шен-шен Ӏалашо йолуш хилла кхара тоьпаш доху. ТӀаккха иштта дукха кӀезиг гойтуш хӀара сарча, хӀара дехкан сарча инзаре дукха ду хӀокху чохь доху. Шен хилла йолу цхьацца историяхь хилла болу латарш довзуьйтуш доху. Цу хенахь хилла болу ас суьрташ дахкархоша. Царна цу хенахь доккха маьӀна долуш хилла хӀорш, тахана санна телевидени ца хилла. ХӀокху сарчаца довзуьйтуш хилла и историяхь хилла долу латарш хӀума. Иштта сарча ду кху чохь алсам. КӀентий, хӀара вай нохчийн кхоллаза куйнаш буьйцу вай. ХӀокху гой кхунна месал куй. Месал куйнаш хӀокхеран а хилла шуна кӀентарш шен доху. Кхунна гӀирс гуш буй шуна. Хен тӀехь цхьа тӀоьрмиг бу. Букъ тӀехь кхин цхьа цӀелг ю доху. Шен гӀирс тӀемаш чу шогӀан цӀелг йоккхо ю. Хен тӀехь доху, со хен тӀехь тоьпа муьлхха хӀума чу душ тӀоьрмигаш бу кхеран. ТӀаккха ша гӀовтал ду, цӀелги тӀехула дан дихкина доху. ТӀаккха иштта волавелча, йоккха музей ю. ХӀара кузанашна тидам лацалур дара суна кхехьа долу кузанаш. Даккхий хаза кузанаш ду кхузахь. Сурташ, ма-аллара, летарш и сурташ дукха ду, массо а кепара. Хаа хууш, хилларг, лелларг хаа хууш, кхузахь дийца хууш, гид волуш хьаьжча, дуккха шена хьажа самукъане, тӀаккха шен исторехь болу хаам совбаккха а пайдена ду. Яьккхина, иза яьккхина. Иштта Венера арсенале дуьйла, хьовса, хьажа хӀума ду шуна кхузахь исторехь, бала а кхочуш, самукъа а долуш волчунна.